Sans maîtrise, la puissance n'est rien. Gura amapine ya pireri amapine aramba. Muti none uno munsi hoho vyagenze gute? Uriko uramamaza amapine ya pireri? Mana yanje. Publicité ya pireri yararyohera cane. Sinzi ko bakicishamwo ariko nararyoherwa cane bariko baravuga ngo Sans maîtrise, la puissance n'est rien. Sans maîtrise, la puissance n'est rien. aha baravuga ngo udashobora kumetriza ibintu, udashobora gukontrola ibintu, hari ibintu utabona neza, ibintu udashobora kumetriza, gomba ufise inguvu zingana gute ntaco zikumarira. Nico iryo jambo risigura. Kino gihe umuntu afise inguvu niwe biboneka yuko afise ijambo, umuntu afise inkoho niwe biboneka ko afise ijambo, umuntu afise ubutegetsi niwe biboneka yuko afise ijambo. Abo bantu rero bagomba gukora ibintu vyose ku nguvu, batumvirije impanuro z'abandi. Ibintu vyose mu kubikora bishimira inguvu bafise, bakishimira ibifaranga vyinshi bafise, bagaheza bakaraba abandi nk'imbwa irabisuka. Aho bagaca biyita abantu b'abagabo bakibirengeye. Voilà, nta ubavuguruza, nta numwe bashinze ingingo, niyo nyene ibwirizwa kuja mu ngiro, nuko nyene nta ubahindutse. Bagira bati nimba wiyemera ku nguvu ugomba ko tugwana, ingo tugwane. Voilà. Voilà, c'est la puissance. Ariko rero izo nguvu ushobora gusanga ari gikenye gusa, hari ibintu vyinshi zidashobora kumetriza, hari ibintu vyinshi zidatahura. Kumbure ngira ngo ndiko ndabivuga mu migani, reka menere inda ku rukumu. Voilà. Abantu bari ku butegetsi kino gihe mu Burundi n'abantu biboneka yuko bakoresha inguvu, n'abantu biboneka yuko bakoresha igikenye. Udafise umuheto ntaco babwira. Bibiliya abantu nabi irabavuga ko, irabivuga neza, ibita abanyagahahazo. Voilà. Abantu batwaza agahahazo, abantu batwaza umukazi. Ariko rero mwibuke rya jambo ryo muri iyi publicité. Sans maîtrise, la puissance n'est rien. Reka ndabatera iyi nkuru muraheza muce mubitahura neza. Habaye igihugu ciswe igihugu c'umwijima canke pays de l'ombre. Ico gihugu cari gifise vyose kugira ngo abanyagihugu baco bashobore gutera imbere. Cari gifise ubutare bwinshi mu misozi, imirima ifumbiye, ugwaruka rufise inkomezi, n'igisirikare gikomeye. Ariko ico gihugu cari gifise ikibazo kimwe gikomeye. Nticari gifise ubwenge. N'ayandi majambo, ubwenge nta kibanza bwahabwa. Abarongoye ico gihugu mu gutegeka bakoresha ubwoba n'igitugu. Kuvuga ngo bakoresha iterabwoba. Bategeka ku nguvu, batitaye ku bwenge. Barashaka ibiharuro vyihuta. Nukuvuga ngo bagomba gutunga vyihuse. Ntibigera biyumvira ku iterambere rirama. Babona kazoza ka hafi. Bagomba kuzuza imifuko yabo gusa. Iterambere ryihuse. Ibintu vyose vyakogwa hatisunzwe ubwitonzi n'integuro. Abantu b'abanyabwenge, abahinga, eka ugwaruka rufise ivyiyumviro, abo bose barataye baromoka bahungira mu bindi bihugu. Baratahuye ko mu gihugu bataja inama, mu gihugu batagirwa inama n'abanyabwenge, ico gihugu gishobora gusenyuka. Baributse ko igihugu kitubakiye ku bwenge kiba gisigaje umwanya muto kugira ngo gisenyuke.
ico gihugu casigayemwo abasirikare n'abategetsi b'intuntu. Abo nabo basigaye atacerekezo bafise, atakazoza babona. Ya mirima yaratevye iramera nabi kubera ya fumbire yahora ikoreshwa itari kiboneka. Ibiciro biraduga kuko amahera yari yataye agaciro. Abafongisiyonere barateba barabura uko bahembwa. Eka ibintu vyose biraparangana. Agacerere kararenga kuko abantu bose bari barabazibije. Nta wavuga ibitagenda neza. Abantu bari barononywe n'ubwoba. Inguvu nizo zakora aho kubaka zigasambura ahubwo. Umutama ashaje w'umunyabwenge yarasigaye mw'ico gihugu. Abonye ingene igihugu gisigaye ari umusaka, arubahuka avuga aya majambo ati: mwarubatse iki gihugu mukoresheje igikenye, mudashizemwo umutima, mudashizemwo umutwe, mudashizemwo ubwenge n'umushaha. Ati inguvu zikomeye ziri mu bwenge, si mu gikenye. Ati hatari ubwenge, igikenye ntaco kimaze. Sans maîtrise, la puissance n'est rien. Mu gitabo c'imigani igice ca 11 ku murongo wa 14 haravuga ngo: ahabuze abarongora b'ubwenge abantu barahenebera, ariko mu nama ya benshi habonekamwo amahoro. Voilà, abantu benshi bagiye hamwe bakicara, ibibazo bakavyicarira, bakabitorera inyishu, ivyo bizana amahoro. Imigani igice ca 24 ku murongo wa 5 haravuga ngo: umunyabwenge aba uw'inkomezi, mbere umuntu aciye ubwenge yunguka ubushobozi. Voilà, ibintu vyose uvyubakiye ku bwenge birakomera, ariko ibintu vyose utavyubakiye ku bwenge birapfa bigasambuka vyose. Umusiguzi igice c'indwi ku murongo wa 19 haravuga ngo: ubwenge bubera umunyabwenge ububasha kuruta abatware 10 bari mu gisagara. Mwavyumvise majambo make: sans maîtrise, sans sagesse, sans intelligence, la puissance n'est rien. Ahatari ubwenge, igikenye ntaco gikora. Uno musi abari mu mugambi uri ku butegetsi, abategetsi muri rusangi barakomantaje imitima, ibintu biguma vyononekara, bakaguma bakomantaza imitima. Abantu barasemereye bati: yereka, reka twicare hamwe, ibibazo biriho tubitorera umuti. Baragabagara, barakomantaza imitima yabo iba amabuye. Ivyo bakora vyose babikoresha inguvu, ntibagomba, ntibarota bicarana n'abandi kugira ngo barabire hamwe ukuntu botora umuti w'ibibazo biriho. Amatora, abandi bamaze kwerekana yuko ayo matora ashobora gutera ibibazo bikomeye kubera yateguwe nabi. Abo mugambi uri ku butegetsi barumye, babandanya ahubwo berekana yuko bazoronka 100%. Inguvu nizo babandanya kwerekana. Barabona yuko udafise inguvu atajambo afise. Ibintu bisa n'ivyaparanganye vyose. Amahera y'agaciro ntayariho, amahera zataye agaciro, ibifungurwa vyaraduze, igitoro ntakiriho. Abantu kubera ukubura uko bagira bahereye mu bihugu vyo hanze, incabwenge, abaganga,
abigisha, ugwaruka rwokoze mu kubaka igihugu rwahereye hanze. Ubwenge bokoresheje mu kubaka igihugu, ingufu bokoresheje mu kubaka igihugu babitwaye hanze. Ubu rero abasendefd barumva yuko niyo haba amatora nuko bakagomba bakayajamwo bonyene bakaronka 100%, barumva yuko azoba ari abantu bakomeye cane, ari abantu bafise inguvu cane. Voilà abanyagikenya, abantu bita abanyagahahazo. Aha rero bobo mu biharuro vyabo, voilà amajwi baza barayaharuye, nuko bibaza yuko bahejeje abantu. Voilà nka kakandi bavuga ngo bacemwo ntibabona, ariko urabona yuko hariho ibintu batametriza, hariho ibintu batabona, hariho ibintu badashoboye. Voilà nivyo izo nguvu barashobora kuzikoresha, mugabo controle maîtrise, voilà bagahebura ibintu vyose bikabaparanganirako. Kubera iki? Baranse ubwenge, baranse inama, bashira igikenye imbere. Igikenye naco nta munsi warimwe gishobora gutsinda ubwenge. Rero abarundi bari mu gacerere, ariko si bijuju, ibiriko biraba barabibona. Undi gisigaye gitwagwa n'aba mafia gusa. Iri jambo nahora ndaryumva kera, ariko insiguro yaryo irahambaye. Aba mafia n'abasuma bo ku rwego rwo hejuru. Abantu rero baguma bavuga ngo baratunze, tubona bashika imbere zanyu muca mubakomera amashi. Abo bantu n'abasuma, n'ibibandi, n'ibinyoni. Mumenye yuko abo bantu badakwiye intebe y'imbere. Aha mubona abashaho abarundi twarakubititse. Ibisuma bimwe vy'ikomvyo nivyo bidutwara. Mwebwe rero ntimuvyemera, ariko umutama abibumvishe neza basi. Ndabona yuko hariho mafia, uko bagira mafia ya fraude, yuko binjiza ibintu ntibitangikore. Nuvuga hariho akagwi k'abantu biyemeje yuko atahera na rimwe ryo kwinjira mu kirera ca leta $100 $100. Ibintu ni danje. Igihugu barakiriye, barasubira barakirya, gisigaye ku ruti rw'umugongo gusa. Nk'ikamyo izanye ibidandazwa, abo muri obe bagafata igice ukadedwana igice, ikindi gice ntugidedwana, bagashira kosi igacibandanya imodoka. Ntabwo mwabo mwumve abakozi b'urwego nka obere bahembwa amafaranga menshi gusumvya abandi bakozi bose mu gihugu c'u Burundi, ubu nibo bafukamye igihugu munda. Obere ari itunganya kubuza kwa mahera yenjira mu kigega. Ati abotumye igihugu gitera imbere nibo bariko baratuma kimererwa nabi gusumba. Ati none mwebwe mwibaza yuko dutera tujahe? Umukuru w'igihugu amaze kuvuga iryo jambo nuko ababona igipfungu imbere, hari igipfungu ntababibona neza ingene bigiye kugenda kubera ibisuma vyabaye vyinshi. Rero baguma bavuga ngo baratunze, tubona bashika imbere zanyu muca mubakomera amashi. Abo bantu n'abasuma, n'ibibandi, n'ibinyoni. Mumenye yuko abo bantu badakwiye intebe y'imbere, kuko nibo bapfukamye igihugu munda. Umfi ubu abo bantu ariko aravuga ngo ntibakwiye intebe y'imbere, barahejeje kwipanga kera, barahejeje guharura n'amajwi. Ubu hasigaye yuko bahezagira. Voilà none mwumva aya matora azotumarira iki twebwe abarundi, mu gihe abantu b'abasuma ba mbere, abanyoni, abamafia aribo bagumye badufukama munda. Ndababwira inzoga zinyobwa ngaho muri ico gisagara ca Bujumbura, amahenekene, amashampanye, ubu ntibakinwa na Moete banywa Rina, ubu ntibacemera kunywa utwo tuvinyo twanciya.
kubera baramaze gutunga kurusha n'igihugu kandi mu byo bivye. Hey, y'all, come look at this. Hariho ekipe nshaka kubabwira igifukamye mu nda ikora muri iki gihugu. Hari abantu nyoberwe ko ari mwijuru bari abantu umuntu akora akazi mu mwaka umwe akabaje gura etaje Bujumbura. Igihugu kirimo isiha. Ivyo nshaka ndabibabwira fizike maturi babiri. Inyoberwe turangiza inama mu mpona ni minota 5. Iyo ekipe mushireho komisiyo mugasanga ndabesha muzoce mu mpana. Aba bantu rero batunze abantu basahuye igihugu bagatunga Gusumvya na Reta, ubu bahejeje Kwipanga. Amatora baza barayahejeje. Voilà. Ntonega abantu b'Imana. Ibi bintu bibaza yuko abarundi tutabibona. Umugani abarundi baciye baravuze ngo ibigiye inama bigira imana. Barasubira bati inama isumba ingimba. Mana yanje, mana yanje. Iyi migani rero sinzi ko abasenidefkd bayumva. Bagira igihushane bagira bati ingimba isumba inama. Tugiye inama twicaranye n'abandi Imana yoca ibijamwo igihugu kigakira. Aho rero natwe tukahava dusanga twatakaje ubutegetsi. Rero ivy'inama ivyo kwicara hamwe n'abandi ntibirimwo. Voilà, uko niko basenidefded ndavuga abari ku butegetsi biyumvira. Ariko umunsi umwe barashobora kubona vyabaparanganiye ko vyose nk'aba bantu bo muri iki gihugu nababwiye. Baca umugani mu Kirundi ngo umugani ugana kariho. Reka ndangize nsaba abari mu mugambo uri ku butegetsi, abategetsi bacu ngo bakubitize agatima mpembero, ngo basubire biyumvire igihugu c'u Burundi kiriko gitera kigana. Iri jambo rivuga ngo sa maîtrise la puissance n'est rien. Basubire bagiyumvire ko neza. Reka nsozere ndabibutsa yuko inama isumba ingimba. Ndasubiyemwo igihugu c'u Burundi kizokira ari uko abarundi twemeye guca bugufi tukicarana kugira ngo tuganire idonido ku ngorane dufise hanyuma tuveho tuzitoreye umuti. Twese rero turashobora kuvuga duti sa maîtrise la puissance n'est rien. Voilà. Mwebwe mwese mutahuye iki cigwa, Imana nibampezagirire. Reka twibandanize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kazi. Sa maîtrise la puissance n'est rien. Umuntu wese ari ku butegetsi canke ari mu begereye abategetsi abampere ubutumwa. Sa maîtrise la puissance n'est rien. Niyo batabwumviriza naho igihe kimwe bazobibona bagire bati finalement vya bintu kwari ukuri. Igo y'Uburundi inanze ndagahanwa umuti wavyo nawundi atari ikiyago hamwe mwicara mukaganira uti ibi navyo numva ibi navyo ndavyumva umwe akarekura n'uwundi akarekura ijambo rigaheza uwo rikaba umunoni vugana ikiyago n'ikindi. Mwehoga abantu b'Imana muvyumva gute? Twagwa n'abasuma n'abanyoni n'abamafia batunze Gusumvya Reta gushika ryari? Ako nakabazo nsozereye ko namwe murakishura.